Witajtaś Baro Mileczno, ty co webzyrają serial Świat według kiepskich, znają pewno to charakterystyczny pytani, a w pośredniaku byłeś? No i w jednym z zyleków Halina Pitoferdeka łeto cię był w tym pośredniaku, on odpowiada, nie, bo to jest ćwiortk. No i co z tego, Pito Białka? No, bo jak jotere dostu na robota, to w piątki opuda, a później zneułelny, to był ten siekł. No dobrze, to może bij w poniedziałk. W poniedziałk je w niebowzancy. Nie, w niebowzancy je we wtork. No i ale ja sobie musiałem jakoś tak przerechtować do tego. Ta historyjka pokazywa nam jedna rzecz, że jeśli czegoś baro nie chcemy, to my sobie ją nalezymy, uzasadnieni tego, żeby tego nie zrobić. I łetim dzisiaj w kontekście kasiepści trasę w Głębcy Kawie. Adam Hybel, rocia baro serdeczna. Kaszeby i siatczymy są mocno jak niederdzewny balustradę łed Dobrzyńce. Kosmet, produkcjo i montowanie balustradów Bene i Buten, zabezpieczeniów i płechwetów. Zadzwoni 666 618 443. W Kasiebie i Świat wsiadł dobrze ułożony dzanka Dobrzyńce, Cygert, Flaster budowlano-hurtownie Łegrodzenia, Słupsk, Kartuzę, Serakłejce, Lamburg i Łeba. Kasiepści media wrzucają weź big z OK Serwis Mariusz Słowilezeno. Mechanika, klimatyzacjo, wulkanizacjo. W Kasiebie i Świat wsiedkłe na glans dzanka Dobrzyńce, salonowi Eskale w Remidze naleześ kachle, kranę, łemi wolci i wsiedkłe do łaznie. Te wybieroś, łeni zamonteją. Remio sobie ścigłe 41. Tak jak jogodą ta historia tylko o nas wsiedcich i tego jak dzieje lecko psychika. To znaczy my jesteśmy prosto zaaferowani tym, żeby znaleźć jakieś uzasadnienie, żeby czegoś nie zrobić. I tak robiła też Generalna Dyrekcja Krajowych Drogów i Autobanów, że na wnioski to, żeby na kasiepści trasę, oprócz tego, żeby ona się nazywała po kasiepsku i jak no kasiepsku trasa, to żeby ona też była prawie z toflama w dwóch językach, polskim i kasiepskim, w jedną odpowiadała, że lepiej tego nie robić i so powoływał nawet na pracownia psychologię, która so zajmą prawie tym, jak psychologia szofera funkcjonuje. No i o tym wam rzeka, ale nigle to przyjdzie to na przykład gdzie my jesteśmy. Jesteśmy na backstage'u, gdzie z kabareta Quinda Bandzeme Grele samorządowego centrum w Siemudze, bo tu prawie bandze światowi zjazd Kasiebów, 5 Lepińca i polityce na 20-lecim ustaw narodnych etnicznych mniejszyznach przełebiecele, że do tego dnia będą te debeltne tofle na kasiepści trasę. I oni ogłoszą tego jak no sukces, le jak no wezwani do tego, żeby być lewie wzerac. Ciałeni dotrzymią słowa. Wierzymy, że tak bandzę. No i co jest z tyma dwujęzykowymi toflama? Komu to przeszkodza? Generalna dyrekcja tu wskazywa na te badyrowania. W których idzie to, że to może ograniczyć bezpiek. I na tym też przy jednym z lamberskich portalów w komentarzach internauce so burzą i pokazywają, że prawie to jest niebezpieczne, że kasiepści płezwe tam bandą. Można sobie obejrzeć screenę z tego. No i dobra, to przejdźmy do tego, co to mo wsiedkłe znacie, co z tym bezpieka. No, z tym bezpieka jest tak, że wedle tych badyrowaniów, jeśli my odwrócimy swoją uwagę na wicy jak 2 sekundy i zdrzymy na tobleca, wtedy to jest niebezpieczny. Logiczne, jak za długo człowiek nie wzyra na droga, to wtedy to jest niebezpieczny. Szofera musi cały czas zdrzec na drogę. Ale 2 sekundy to jest bardzo wiele czasu. Ja wam to godą jak no ktoś, kto się zajmuje realizacją w radiu. Czasem jest tak, że znika sobie jakiś lobk, który możesz wypuścić. Na przykład z wypływiecą człowieka i masz 6 sekund do wlezenia na antenę. Musisz to znaleźć na folderze w dysku C, w jakimś tam konkretnym folderze i wrzucać. 6 sekundów. Zdążysz sobie po slotku podrapać. Płyprowdze, to jest bardzo wiele czasu. Jeśli robimy coś takiego, jak jedzemy na przykład 100 na głędze na tam, gdzie to jest dopuszczalne na ekspresowi trasy. Jeśli cię to ma jakiś znaci, to nie cię to ma z góry na dół, plus nasz mózg szuka tego słowa, za jakim my szukamy. Chcesz zjechać na Lamborg, wzyroś sobie, mózg zaraz wechwecy, literka L i pasowny układ. Inaczej mają mały dzieci, które so dopisze uczą czytać. One czytają kieś do literka apart i później widzą dopisze całe słowo. My zanim uzdrzymy wszystkie letry, uzdrzymy słowo. Jak tam jedne letry feleje, to tyś uzdrzysz to słowo. Nawet Niemcy wiedzą, że tam tyle letry nie ma. Tak dzieje lecz mózg.
ne może, że masz 6 lat i uczysz so pisać. Ale ktoś mądry wymyślił, żeby dzieci nie prowadzą autów. Jeśli ktoś uznawał, jeśli do kogoś to jest niebezpieczny, że tam jest pewna więcej tekstu, to ja mam poważne pytanie, czy ktoś taki by miał mieć uprawnienia do prowadzenia auta. Wiadomo jest, że nie. I teraz drego sprawa, dredzi zort komentarów, ja ci tam potykuję, no oprócz tych takich wawietacidłych w głowach, że tu jest Polsko, tu nie ma placu, że to są Niemcy i tak dalej, to już sobie dejmę temu płaku, ale są też takich terny, jak no argument, podawałem to, że doch je wiele zortów kasiebścigło, to jak to ma być napisane? To by musiało być albo we wszystkich zortach, a kasieba z Kłescyżne z kasiebą z Jastarnie są niedogodo. No i tu prawie, ja widzę, że nawet nasz Dobrzyńca, wasta Wiesław Cygert, wasta Witold Cygert, przepraszam, napisał tu o tym, że kasieba z kasiebą są jedno dogodo i to jest prawda. No i jeśli idzie o to, kto so z kim dogodo. Je tak po prawdzie, że ktoś z Jastarnie godo tak, że możemy nie zrozumieć na początku lecim on godo, ale tu wszystko zanoległo od dobry wele. Tak jak ten Ferdych, teren moi z do roboty. Jak on nie chce iść do roboty, to on sobie należy powód, żeby nie iść. Ale jeśli on chce, to dorada. I tak to prosto wezdrzy. Jeśli człowiek chce zrozumieć dredziego człowieka, to go zrozumie. Jeśli człowiek chce być zrozumiony, to znaczy, jeśli by sorebok z Jastarnie łupiar, że banda godu tak, żeby mnie ten ze Serakłejców nie rozumiał, to on sobie dobiera taci słowa, bandzę taką melodią godu i tak chutkę, żeby nie być zrozumiony. Ale jeśli jeden kasieba chce być zrozumiony i dredzi chce go zrozumieć, to są w sztandze so dogadać. To jest jedna z rzeczy. A drego rzecz, w każdym wnet języku jest tak, że one są różnorodne. Jak ktoś znaje niemiecki i jechał do Niemców, to on so doznawał, że aha, ten co ja so uczył w szkole, czy gdzieś tam niemiecki, to jest inny, bo ja był w Bawarii i tam go dałem inaczej. A później ja jechał gdzieś tam i tam go dałem jeszcze inaczej. Bo Niemcy go dałem i baroszuneją te swoje zorte niemieckie. Ale czy ktoś godo, że wtedy toflów z nadpisama po niemiecku by miało nie być w Niemcach? No bo ten sieku. W tym nie ma żadnej logiki. To jest taki argument nie wiedzieć skądka. Bo co ma jedno do dredziego? Co ma to, że nasz język, jak każdy normalny język, jest różnorodny? Możemy złoslewie rzec, że to z polskim języka coś jest nie tak, jeśli tam nie ma szacunku do tych melowych odmianów polskiego. Normalne jest to, że są rozmaite akcenty. Jak jedziemy przez Wielką-Brytanię, to co od 10 kilometrów, czy oni tam na mile mierzą mnie sobie, dobra, nie wiem przez co, ale dobra, co desant czegoś tam, to oni mają ciasto inny akcent i to nikomu nie przeszkodza i nikt to nie robi problemów. I wracające już do kwestii tego, że nie może być tych toflów, bo to jest niebezpieczny. I są na to nawet badyrowania. Generalna Dyrekcja Krajowych Drogów powoływa się na badyrowania. Ale czemu te badyrowania nie wprowadziłem zakazu takich debeltnych toflów w Italii, gdzie są też po niemiecku w Nordowym Tyrolu? Czemu, czy w Południowym Tyrolu, ale to jest Nordowiec z Italii, czemu nie ma takich toflów, nie ma zakazu takich toflów w Niemcach, gdzie są łużyce? Czemu takich zakazów nie ma w takich cywilizowanych krajach jak Niderlandy? Tam jakoś to nikomu nie przeszkodza. To wszyscy terny są powoływają na to, jak na taki argument, że musi być bezpiek. Pamiętaj że Generalna Dyrekcja Krajowych Drogów i Autobanów są powoływa na baderowaniach, terny was łebrożają. Bo czym są różni szofera w Niderlandach czy w Italii od szofera w Polsce? Łeni rozumieją cietac awani? No i obecnie nie coś z takich baderowaniów. To teli na dzisiaj, dejta z nas w komentarzach co wałe tym meslita. Pamiętajcie, że możecie na ju wspierać na Patronite. Pamiętajcie, żeby achtnąc na ju pają w góra, subskrybowaniem naszego karnelu i godaniem, że kasiepści media so rozwijają. Bóg zapłać wiele razy. Do uzdrzenia. Kaszeby i świadczymy są mocno jak niederdzewny balustradę od Dobrzyńce. Kosmet, produkcjo i montowanie balustradów Bene i Buten, zabezpieczeniów i płechwetów. Zadzwoni 666 618 443. W Kasiebie i świat wsiadł dobrze ułożony Zanka Dobrzyńce, Cygert, Flaster budowlano-hurtownia Łegrodzenia, Słupsk, Kartuzę, Serakłejce, Lamburg i Łeba. Kasiepści media wrzucają weź big z OK Serwis Mariusz Słowilezeno. Mechanika, klimatyzacjo, wulkanizacjo. W Kasiebie i świat wsiadł na glans Zanka Dobrzyńce salonowi Eskale w Remidze naleześ kachle, kranę, łemi wolci i wsiadł do łaznie. Te wybieroś, łeni zamonteją. Remio sobie ścigłeś 41.
Bóg zapłać webzyrnikom wspierającym na serwisu Patronite. Wapłe mogota rozwijać Kasiebści Media.